Nah, baru tiko sarawa. Sarawa uda awak, Pak. Ndak ado sarawa awak punyo, ndak ado. Basah, Pak. Sadang cuci di gayak patang, Pak. Basah. Masker bagaimana ko? Awak mulai hari pertamo sekolah ko, awak prokes. Awak tatap muka, tatapi awak prokes. Pakai masker awak, ya. Nah, pakai jalangkon awak manteko ko. Nah, apa pakai? Ya, pakai masker, ya. Iyo, Pak. Nah, awak masih pandemi baru. Iyo, Pak. Awak masih, virus alun abih lai, masih ado di nagari awak tu. Iyo, Pak. Jadi, Pak sarankan untuk seluruh siswa, siswa Apak kasadonyo, kelas A4, kelas A5, kelas 15, kelas 16. Iyo, Pak. Khususnyo untuk jurusan IPA, IPS, matematik, angkek sarawa kateh. Nah, lapang bana. Iyo, Pak. Ya. Nah, itu Apak seluruhnyo, siswa Apak dari kelas 1 sampai kelas 12 beko, Iyo, Pak. Pakai masker, bolongken, ya. Masker tutup bantek koko, namo ko. Iyo, Pak, iyo, Pak. Nah, lah tahu namo? Iyo, Pak. Lengkap awak. Ko Pak agiah masker. Nah. Iyo, Pak. Sampai-sampai ndak masuk. Wah. Pakai duo lapis, ya. Ciek, Pak. Duo lapis. Oh, duo, Pak. Nah, ini duo lapis. Nah, kemudian kok dapek awak pakai jaket awak, ya. Nah, tapi bialah. Nah, sekali kini Pak maafkan kok dapek. Pak. Ko contoh sini, Pak. Iyo. Ya? Masker. Pakai masker, Pak. Duo, Pak. Duduk, silakan masuk, Pak. Masuk, Pak. Saja. Nah, untuk Rio ko. Nah, lengkap pakai jaket untuk Rio. Nah, cuman belum bisa masuk sekolah lah, ya. Baru, Pak, lengkap dari ko. Iyo, lengkap lah, lengkap, tapi sarawa tak ado. Nah, sarawa. Nah, pulang dulu, ya. Lupo, Pak. Japuik dulu, Pak. Apa japuik lo? Dulu sekolah basarawa pendek. Ya Allah. Anak papa, anak papa. Siap, gerak. Tangan lipat ke meja. Beri hormat. Baca salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Rio lah tibo Rio, ya? Lah, Pak. Lah basarawa. Lah, Pak. Alah. Kaji nan ka indak-indak saja. Buek sekolah indak basarawa. Samo jo cipatuang manggalagak. Nah, ya. Lupo deh, Pak. Ya, baik. Sebelum kita mempelajari ilmu hitung, ilmu bumi, dan atlas, ya, nanti atlas Bapak sediakan nanti. Atlas itu adalah belajar pulau-pulau. Ya, Pak. Tapi tindak tanduknya, karena kita baru tatap muka, Ya, Pak. Prokes tetap kita jalankan. Iya. Apapun pun bentuknya, Ya, Pak. Apapun itu bentuknya kegiatan sekolah kita, yaitu mau kita belajar, mau bikin apa segala macam, tugas segala macamnya, apapun kiat-kiat kita di sekolah ini, prokes. Iya, Pak. Menjaga jarak, mencuci tangan, kemudian adalah memakai masker. Itu nan paralu bana untuk anak-anak Bapak, ya. Anak-anak Bapak tekankan, dan Bapak tekankan untuk dua lapis ini. Nah, ini dua lapis ditambah dengan behind the skin kalau bisa nanti, ya. Iya, Pak. Nah, jadi kecuali nanti makan. Iya, Pak. Nah, ya, nanti kalau Godok makan, buka maskernya. Oh, iya, Pak. Kalau Rio nanti minum, buka maskernya. Jangan dipaksakan. Iya, Pak. Makan itu sambil menutup masker, jangan. Iya, Pak, iya, Pak. Itu nanti menyalahi aturan Kondispitah. Iya, Pak. Baik. Nah, sekarang kita masuk kepada pelajaran kita, ilmu. Pak! Kita, wak kan ado PR, Pak. Ado? Ado, ya, tu. PR tentang ilmu hitung, Pak, matematika. Ado, Pak. Ado PR. Ado, Pak. Ayo, kumpul lah, kumpul, kumpul. Nah. Bagai sejak labih warna. Dia lah buek PR. Ndak. Ndak, tagak muko. Nah. Sejak labih warna. Apak disiplin. Pak, kalau tugas-tugas rumah kok disiplin. Godok, maaf ya. Awak, Pak. Ya. Awak ndak lah buek, Pak. Awak. Tagak muko, tagak muko. Jan angkau manjajuak apak pagi ko lah. Pagi hari baru. Tagak muko. Lawang karajo-karajo. Baru bantuak iko ko ndak buek PR. Ndak buek PR, kado-kado lagi. Agiahlah tali sarawa tu. Agiah tali. Apak dulu sekolah rakyat, susah apak sekolah. Manulih apak di batu tu, baju goni, sarawa tarok, abih dek miang, dek tungau. Dek tu susah apak. Kok makan di kaladi, Pak. Lah kini lah modern, lah merdeka kalian, ya. Jangan beko. Tibo PR tu karajoan PR. Kini Pak karapek lah, pulang lu lah. Lalu pulang. Pulang lu. Buliah pulang, Pak? Pulang lu, pulang. Capek pulang ni, Pak. Capek, Pak. Apak karapek. Antah marga, antah pakak, antah baa. Dek tu sajo kalau salam kini. Nah, awak prokes. Iyo. Nah, itu duonyo. Iyo. Itu ciek, itu ciek. Nah, sekalipun lah Apak buliah pulang, langsung pulang. Lah, jan singgah-singgah lo. Iyo, Pak. Singgah lo ka lapau si Eti, singgah lo ka lapau si Jawahir, singgah lo ka lapau si Budin. Iyo, Pak. Awak langsung pulang, ganti baju, tetap prokes. Iyo, Pak. Buek PR, jan tingga prokes. Iyo, Pak. Kalian prokes, tingga PR. Iyo, Pak. Tu, jan sampai buek itu kalian. Iyo, Pak. Prokes iyo, mambuek PR iyo. Iyo, Pak. Iyo. Alah, itu ado ka Pak kecek lai? Ado ka Pak kecek lai? Ado ka Pak kecek lai. Indak, Apak batanyo. Ndak ado, Pak. Ndak ado lah, pulang lah. Iyo, Pak. Wah, lah murid tu. Ih, lah jam bara ari anak alun juo pulang ni ko. Assalamualaikum, Mama. Godok pulang. Berarti Godok situ dulu. Godok dari lua? Ya. Godok tadi main-main? Ya. Ha, pai basuah tangan Godok di lua lu. Baru? Godok dari lua. Awak harus manjaga kebersihan, harus mengurangi klaster keluarga. Cuci tangan di luar. Cuci tangan. Pai cuci tangan kalua, yo. Tu latakan baju Godok di siko beko. Ma, sudah cuci tangan tadi lah, sudah barasiah sagalo macam tu, sagalo macam lah sudah. Ha, iyo, rancak nan. Tapi, Ma, ko sarawa sia bagi ngono sia. Lereng kan taruih pai sekolah iko ah. Deh, Dok. Di ma ambiak tu? Di lakek lamari Ama. Deh, tu sarawa apak ngamo nah, Dok. Hah? Ai sembarang manyorong se nak. Itu sarawa, Ma. Su talatak di sinan nah, tingga mamakai se lai. Makecek an. Eh, kadang-kadang iko indak juo abih. Pilah mandi lah, pilah. Beko kain tu latakan di dalam ember ko, ciek kain tu ah. Jadi sabuan jo kain lamo. Siap gerak. Tangan lipat kemeja. Baca salam. Assalam. Sorry. Sorry. Itu sekolah. Sebelum awak masuk ke pelajaran ilmu hitung dan ilmu bumi, kita nanti berpandukan kepada aksara dan Aksara dan angka. Aksara dan angka. Enggak, Pak. Sebelum, ya. Ya, sebelum. Ya. Itu Bapak yang tahu, Pak. Iya, Pak. Bapak yang tahu, Pak. Oh, Bapak yang tahu dia? Ya, Bapak yang menyampaikan. Oh. Jadi prokes salah kah? Salah, salah. Salah, salah. Oh, PR ya. Pak. Mak, tangan Godok lah, Godok cuci, barasiah-barasiah tadi. Aku sarawa sia basagi nan Godok. Deh, Dok. Di ma ambiak? Di dakek lamari. Itu sarawa apak ang lamo nah, Dok. Hah? Ayo mari manyorong, se. Dah.